fois, je vais vous lire un passage de la Bible. Et ce passage de la Bible, on va le chanter. Donc, vraiment, c'est une manière pour nous de nous approcher vraiment au plus de Dieu, de sa présence, à travers sa parole, à travers ce qu'il nous a enseigné et à travers ce qu'il a peut-être à nous dire ce soir. Voilà. Et donc, on va commencer cette soirée avec un passage donc, de Apocalypse, chapitre 5, verset 12. Donc, je vous le lis. « Je regarde encore et j'entends des anges très nombreux. Ils sont des millions et des millions autour du siège royal, autour des êtres vivants et des anciens. Ils chantent avec force. L'agneau sacrifié est digne de recevoir puissance, richesse, sagesse, force, honneur, gloire et louange. Et j'entends aussi tout ce que Dieu a créé dans le ciel, sur la terre, sous la terre et sur la mer. Tout ce qui existe chante, louange, honneur, gloire et pouvoir à toujours. » Élevé à la droite de Dieu, couronné de 1000 couronnes, tu resplendis comme un soleil radieux. Les êtres crient autour de ton trône, à l'agneau de Dieu soit la gloire, à l'agneau de Dieu la victoire, à l'agneau de Dieu soit le règne pour tous les siècles. L'Esprit Saint et l'épouse fidèle disent viens, c'est leur cœur qui appelle. Viens, ô Jésus, toi l'époux bien-aimé, tous tes élus ne cessent de chanter. À l'agneau de Dieu soit la gloire, à l'agneau de Dieu la victoire,
Tous les peuples et toutes les nations d'un seul cœur, avec des milliers d'anges, donneront en l'honneur de son nom ce chant de gloire avec force et louange. À l'agneau de Dieu soit la gloire, à l'agneau de Dieu la victoire. Continuer comme ça tout au long de ce moment à feuilleter notre Bible, et c'est pas pour rien aussi qu'on l'a mise au milieu pour montrer justement l'importance que le Verbe qui s'est fait chair, l'importance qu'il a dans nos vies. Et si jamais vous avez, je ne sais pas si vous avez une Bible sur vous ou même peut-être l'application, vous pouvez suivre avec nous ces passages que nous chantons ce soir. Et on va continuer justement avec le psaume 61. Ce psaume 61 qui dit « Ô Dieu, écoute mon cri, sois attentif à ma prière. Quand je suis découragé, du bout du monde, je crie vers toi. Conduis-moi sur le rocher que je ne puis atteindre. Oui, tu es pour moi un abri. Avec puissance, tu me protèges contre l'ennemi. Je voudrais habiter pour toujours dans ta maison, me réfugier à l'ombre de tes ailes. » Du bout de la terre, je crie à toi, le cœur abattu, conduis-moi sur le rocher que je ne puis atteindre, car tu es toujours là, mon refuge. C'est en Dieu que mon âme se confie, de lui vient mon salut. Écoute mes cris, sois attentif à ma prière, devant toi je m'incline. C'est en Dieu que mon âme se confie, de lui vient mon salut. Écoute mes cris, sois attentif à ma prière, devant toi je m'incline. Je veux séjourner éternellement
rester à l'abri de tes ailes. Car toi, ô Dieu, tu exauces mes vœux, tu me donnes l'héritage de ton nom. C'est en Dieu que mon âme se confie, de lui vient mon salut. Écoute mes cris, sois attentif à ma prière. Devant toi je m'incline. C'est en Dieu que mon âme se confie, de lui vient mon salut. Écoute mes cris, sois attentif à ma prière. Devant toi je m'incline. Et on continue notre petit voyage biblique avec un passage qui est tiré donc du livre de Jérémie, chapitre 2, verset 2, qui dit « Le Seigneur m'a adressé sa parole. Il m'a demandé d'annoncer ceci à la population de Jérusalem. Voici le message du Seigneur. Je me souviens de ce que tu étais autrefois. Quand tu étais jeune, tu étais attaché à moi. Quand tu étais ma fiancée, tu m'aimais. Tu me suivais au désert dans cette région où rien ne pousse. Israël, tu étais à moi seul, tu m'appartenais comme les premiers fruits de la récolte. Vous qui êtes de la famille de Jacob, tous les clans d'Israël, écoutez le message du Seigneur. Je me souviens de ton amour de jeune fille, ton affection de fiancée, quand tu me suivais au désert. Je me souviens dans une terre stérile, tu étais consacré à Dieu, prémisse de son revenu. Écoutez la parole de Dieu, vous la maison de Jacob, famille d'Israël. Écoutez la parole de Dieu, vous la maison de Jacob, famille d'Israël. Quelle injustice vos pères ont-ils trouvé en moi pour ainsi s'éloigner de moi?
s'adonner aux vanités. Ils n'ont pas dit où est l'Éternel notre Dieu, qui nous a fait monter d'Égypte, nous mène à une terre aride. Écoutez la parole de Dieu, vous la maison de Jacob, famille d'Israël. Écoutez la parole de Dieu, vous la maison de Jacob, famille d'Israël. Et on continue ce doux moment avec le psaume 139. Le psaume 139, c'est un psaume qui rend un très grand hommage à la création et qui également nous dit que tout ce que Dieu nous a donné, on peut s'émerveiller pour sûr à chaque fois, puisque c'est une création qui est inébranlable. Seigneur, tu regardes jusqu'au fond de mon cœur. Tu me connais, tu sais quand je m'assois, quand je me lève. Longtemps à l'avance, tu sais ce que je pense. Tu sais quand je marche et tu sais quand je me couche. Tu connais toutes mes actions. Je n'ai pas encore ouvert la bouche que tu sais déjà tout ce que je vais dire. Tu es derrière moi, tu es aussi devant moi. Tu poses ta main sur moi, tu me connais parfaitement. Avant même de me façonner, que je vienne dans un doux secret et que mes reins soient formés, que mon corps soit tissé, avant même que tu aies créé les merveilles qui me sont cachées et que tu as su garder loin de mes pensées. Je prends les ailes de l'aurore, plus loin que l'horizon, et sur les monts infranchissables, ta main me conduit, ta droite me saisit. Je prends les ailes de l'aurore, plus loin que l'horizon, et sur les monts infranchissables, ta main me conduit, ta droite me saisit. Seul de mes mots me parviennent jusqu'à mes lèvres, mes insondables pensées. Toi seul les connais, avant même que mes jours ne soient de ta voix. Tu les as marqués, tu me devances et me vois. Mettant ta main sur moi, je prends les ailes de l'aurore, plus loin que l'horizon, et sur des monts infranchissables, ta main me conduit, ta droite me
saisit. Je prends les ailes de l'aurore, plus loin que l'horizon. Et sur les monts infranchissables, ta main me conduit, ta droite me saisit. Avant même que je me réveille, tu me vois, car sur moi tu veilles, et par-dessous tous mes pas, tu traces tes chemins, chaque soir, tes affreux méthodes, le prodige, l'être que je suis, toute mon âme le sait. C'est toi qui m'as fait. Je prends les ailes de l'aurore, plus loin que l'horizon. Et sur des monts infranchissables, ta main me conduit, ta droite me saisit. Je prends les ailes de l'aurore, plus loin que l'horizon. Et sur des monts infranchissables, ta main me conduit, ta droite me saisit. Et on continue, on revient à Apocalypse, on a commencé Apocalypse, on revient sur Apocalypse 21, qui dit ensuite, je vois un ciel nouveau et une terre nouvelle. En effet, le premier ciel et la première terre ont disparu, la mer n'existe plus. Et je vois la ville sainte, la Jérusalem nouvelle, elle descend du ciel envoyée par Dieu. Elle s'est faite belle comme une jeune mariée qui attend son mari. Alors, j'entends une voix forte qui vient du siège royal. Elle dit, « Maintenant, la maison de Dieu est au milieu des êtres humains. Il va habiter avec eux. Ils seront ses peuples. Dieu lui-même sera avec eux. Il sera leur Dieu. » Et puis celle-là, je pense que vous connaissez, donc vous pourrez chanter avec nous. Notre cité se trouve dans les cieux. Nous verrons l'épouse de l'agneau, resplendissante de la gloire de Dieu. Céleste Jérusalem, l'agneau deviendra notre flambeau. Nous nous passerons du soleil. Il n'y aura plus jamais de nuit. Dieu répandra sur nous sa lumière. Notre cité se trouve dans les cieux. Nous verrons l'épouse de l'agneau, resplendissante de
voici le salut, le règne et la puissance de Dieu. Soyez donc dans la joie, vous les siens. Il régnera sans fin dans les cieux. Notre cité, nous verrons l'épouse de l'agneau, resplendissante de la gloire de Dieu. Céleste Jérusalem. Et on continue notre petit voyage, toujours en présence de Dieu. Quelle chance! Avec le psaume 63, ce psaume 63 qui dit: Ô Dieu, c'est toi, mon Dieu, je te cherche. Mon cœur a soif de toi. Mon corps a besoin de toi, comme une terre sèche, assoiffée, sans eau. Oui, longtemps je t'ai regardé dans le lieu saint. J'ai vu ta puissance et ta gloire. Ton amour vaut mieux que la vie. Ma bouche chantera ta louange. C'est toi, mon Dieu, je te cherche. Mon âme a soif de toi. Après toi languit ma chair, terre aride altérée sans eau. Seigneur, je t'ai contemplé, ta puissance et ta gloire. C'est toi, mon Dieu, je te cherche. Mon âme a soif de toi. Meilleur que la vie, ton amour. Mes lèvres diront ton éloge. Je veux te bénir en ma vie et lever les mains. Je prie en chantant tes louanges. Mes pensées vont vers toi, oh Dieu. Oui, je médite sur toi tout au long de la vie. C'est toi, mon Dieu, je te cherche. Mon âme a soif de toi. Après toi languit ma chair, terre aride altérée sans eau. Seigneur, je t'ai contemplé, ta puissance et ta gloire. C'est toi, mon Dieu, je te cherche. Mon âme a soif de toi. Oui, Seigneur, tu es mon appui. Tu seras toujours mon abri. À l'ombre de tes ailes, je reste dans la
toi languit ma chair, terrarita terre sans eau. Seigneur, je t'ai contemplé, ta puissance et ta gloire. C'est toi mon Dieu, je te cherche. Mon âme a soif de toi. Et on va continuer ce moment avec un passage de la Bible, un livre carrément, qui personnellement m'a beaucoup touchée et je pense que j'aurai encore à découvrir et à redécouvrir. Je pense que vous connaissez, c'est l'histoire donc de Job. Donc le livre de Job, je ne vais pas vous lire un passage parce qu'en fait la chanson parle vraiment de Job, de cet homme. Et pour faire un peu simple, entre guillemets, et rapide, parce que moi je ne sais pas faire compliqué, Job en fait c'est un homme qui est très honnête, très juste, très ancré dans sa foi, qui a une belle famille, beaucoup de richesses, etc. Et puis un jour, il y a effectivement l'accusateur qui va aller voir Dieu et qui va lui dire « Mais tu sais, Job, s'il est aussi fidèle à toi, c'est parce que tu lui donnes tout ce qu'il lui faut. C'est parce qu'il est riche, parce qu'il a une belle famille, plein d'enfants, etc. » Et puis Dieu, en fait, va lui dire « Écoute, non, je connais mon serviteur. Job n'est pas du tout ce que tu dis. Job n'est pas ce serviteur. Il est vraiment ancré dans sa foi. » Et Dieu va alors permettre l'épreuve. Job va alors, vous le connaissez, donc perdre tout ce qu'il a. Et au fur et à mesure de ce livre, il a ses amis qui viennent le voir. Et ses amis, en fait, ils ne vont pas trop l'aider, puisqu'ils vont lui dire « Mais Job, effectivement, il doit y avoir quelque chose que tu as fait. Tu ne veux pas nous dire, tu ne nous dis pas tout. Il y a quelque chose qui s'est passé dans ta vie pour que, effectivement, tu perdes tout. » Mais Job, effectivement, va rester ferme. Bien sûr, c'est un homme, donc je pense que, comme nous tous, il a dû peut-être se demander « Qu'est-ce que j'ai fait? Pourquoi est-ce que ça m'arrive à moi ?» Et puis, à la fin du livre, Dieu va venir lui parler. Donc, son attente est récompensée. Dieu vient lui parler, mais Dieu ne lui explique pas, en fait, pourquoi est-ce que tout ça est arrivé. Il va juste lui montrer la grandeur de sa création. Et c'est pour ça que je vous dis que moi, ça me parlera peut-être toujours, parce qu'effectivement, à ce moment-là, Job va tout simplement se remettre à Dieu. Il va remettre humblement sa confiance en lui. Il va s'abandonner et se dire que de toute façon, quoi qu'il m'arrive, je sais que Dieu m'accompagne. Et c'est peut-être aussi le sens de cette veillée miséricorde, c'est de comprendre que quoi qu'il arrive, Dieu nous accompagne. Ses enfants, tu suivais les voies de ton Dieu, fidèle à ses désirs, soucieux de la vérité, maintenant éprouvé par le pire. Dans ta fidélité, tu as montré ta confiance, ton abandon en lui, ton Dieu de vérité. Dans ta fidélité, tu as montré ta confiance.
Les confidents te blâment, ils reprennent ta lassitude, mais rien ne fait s'évanouir ta foi. Tu parles avec droiture, sans tomber sous les reproches, en espérant que Dieu te rassure. Dans ta fidélité, tu as montré ta confiance, ton abandon en lui, ton Dieu de vérité. Dans ta fidélité, tu as montré ta confiance, ton abandon en lui, Dieu seul. Le souffle du Très-Haut a parlé aux plus petits. Dieu ne commet pas d'injustice. L'Éternel a parlé, t'a averti dans le trouble, te laissant un sentier lumineux. Dans ta fidélité, tu as montré ta confiance, ton abandon en lui, ton Dieu de vérité. Dans ta fidélité, tu as montré ta confiance, ton abandon en lui, Dieu seul. Et on continue notre petit voyage à travers la Bible avec le psaume 26 que vous connaissez certainement. Le Seigneur est ma lumière, il me sauve, je n'ai peur de personne. Le Seigneur protège ma vie avec puissance, je ne tremble devant personne. Quand les gens mauvais s'avancent pour me détruire, ce sont eux mes ennemis féroces qui perdent l'équilibre et qui tombent. Le Seigneur est ma lumière, le Seigneur est mon salut. Le Seigneur est ma lumière et mon salut. De qui aurais-je crainte? Le Seigneur est le rempart de ma vie. Devant qui tremblerais-je? J'ai demandé une chose au Seigneur, la seule que je cherche, habiter la maison du Seigneur tous les jours de ma vie. Le Seigneur est ma lumière, le Seigneur est ma lumière et mon salut. De qui aurais-je crainte? Le Seigneur est le rempart
du Seigneur sur la terre des vivants. Espère, sois fort et prends courage. Espère, espère le Seigneur. Le Seigneur est ma lumière. Le Seigneur. Le Seigneur est ma lumière et mon salut, encore une fois. Le Seigneur. Devant qui tremblerais-je? Il y a un passage en Matthieu chapitre 25 verset 36 qui dit « J'étais nu et vous m'avez donné des vêtements. J'étais malade et vous m'avez visité. J'étais en prison et vous êtes venus me voir. » Alors ceux qui ont obéi à Dieu diront au roi, « Seigneur, quand est-ce que nous t'avons vu? Tu avais donc faim et nous t'avons donné à manger? Tu avais donc soif et nous t'avons donné à boire? Tu étais un étranger et nous t'avons accueilli? Tu étais donc nu et nous t'avons donné des vêtements? Tu étais malade ou en prison et nous sommes venus te voir? Quand donc? » Et le roi leur répondra, « Je vous le dis, c'est la vérité. Chaque fois que vous avez fait cela à l'un de mes frères, c'est à moi que vous l'avez fait. » Dans le pauvre et l'aveugle, dans les hommes brisés, les enfants bafoués, je ne t'ai reconnu. Dans la femme affaiblie, nos aînés souffrant d'être seuls. Les voyageurs perdus, les hommes affamés, ceux qui sont abattus par le poids des douleurs. Dans la femme qui doute, l'enfant qui ne connaît sa route. Mon Seigneur est mon Dieu, mon Seigneur est mon Dieu, mon Seigneur est mon Dieu. Je m'abandonne à toi, j'ai soif de ta présence, je vois en ton amour, je vois en ton retour, je m'abandonne à toi. La femme pécheresse, les riches abattus, qui désirent être transformés par toi, Jésus.
Seigneur est mon Dieu, mon Seigneur est mon Dieu, mon Seigneur est mon Dieu, je m'abandonne à toi, j'ai soif de ta présence, j'ai foi en ton amour, j'ai foi en ton retour, je m'abandonne à toi, mon Seigneur est mon Dieu, mon Seigneur est mon Dieu, mon Seigneur est mon Dieu, je m'abandonne à toi, j'ai soif de ta présence, j'ai foi en ton amour, j'ai foi en ton retour, je m'abandonne à toi. Et c'est pour toi, Seigneur Jésus, ce soir que nous sommes là, avec ce psaume 130 qui dit « Seigneur, si tu gardes les fautes dans ta mémoire, qui pourra tenir debout? Mais toi, tu peux pardonner. » J'attends le Seigneur et je l'attends de tout mon cœur. J'ai confiance en sa parole. Mon cœur attend plus sûrement le Seigneur qu'un veilleur n'attend le matin. Oui, plus qu'un veilleur n'attend le matin. Puisque tu fais miséricorde, puisque nos vies sont devant toi, puisque tu as versé ton sang pour nous, Seigneur Jésus, pardonne-nous. Des profondeurs, Seigneur, je crie vers toi. Seigneur, écoute mon cri d'appel. Que ton oreille ne se ferme pas. Entends la plainte de ma prière. Puisque tu fais miséricorde, puisque nos vies sont devant toi, puisque tu as versé ton sang pour nous, Seigneur Jésus, pardonne-nous. Si tu retiens les fautes contre nous, qui dans ce monde subsistera. Mais le pardon se trouve près de toi, que nos cœurs s'ouvrent à ta grandeur. Puisque tu fais miséricorde, puisque nos vies sont devant toi, puisque tu as versé ton sang pour nous, Seigneur Jésus, pardonne.
de son pardon. C'est lui qui crée, qui sauve et qui guérit, car sa puissance est sans mesure. Puisque tu fais miséricorde, puisque nos vies sont devant toi, puisque tu as versé ton sang pour nous, Seigneur Jésus, pardonne-nous. Puisque tu fais miséricorde, puisque tu fais miséricorde, puisque nos vies sont devant toi, puisque tu as versé ton sang pour nous, Seigneur Jésus, pardonne-nous. Le psaume 4 qui dit « Réponds-moi quand je t'appelle, ô Dieu, toi qui me fais justice. Quand j'étais écrasée, tu m'as remis debout. Je t'en prie, écoute ma prière. » Et ce soir, on se permet un petit peu aussi de pouvoir chanter un petit peu créole. Parce que je pense que Dieu nous comprend dans cette langue, et aussi parce que ce psaume, on l'a justement traduit en créole avec le Père Loïc Prunière quand on a fondé Sentier de Joie il y a 8 ans. Et donc le refrain, il est très simple, vous pourrez chanter avec nous. Ça dit « Confiance », c'est ou même Jésus qui fait dans nous en confiance. Confiance ou mettre à moins à part en sûreté, en confiance. Bon, l'azot de la pas retenu, m'y suppose, mais ne vous inquiétez pas, ça va venir, d'accord ? Quand m'y crie ou répondre à moi, dans le fait noir, ou la mettre à moi dans la lumière, prends pitié. Écoute mon larme, mets à moi dans le large la mer. Confiance, c'est au même Jésus qui fait dans nous. Confiance, ou mets à moi à part en sûreté. Confiance, confiance, m'y reste en confiance. Est-ce qu'on peut juste essayer? Si m'y essaye à prendre azote, peut-être que ça tu peux chanter avec moi, non? Confiance, c'est au même Jésus qui fait dans nous. Alors essaye juste ça. Confiance, c'est au même Jésus qui fait dans nous. Et là c'est ou mettre à moi à part en sûreté. On fait ça? Ou mettre à moi à part en sûreté. Confiance, confiance. Et là à la fin, m'y reste dans confiance. On réessaye le refrain ensemble, d'accord? Confiance, c'est au même Jésus qui fait dans nous. Confiance, ou mettre à moi à part en sûreté. Confiance, confiance, m'y reste en confiance. Encore une fois, on essaye. Confiance.
terre, jusqu'à où va aller. Rabaisse sa gloire, fait mal à lui, donne l'amour, l'obscurité semble sa haine, vie de mensonge, confiance, confiance, c'est au même Jésus qui fait en nous, confiance, où mettre à moins apparence sûreté, confiance, confiance, il reste en confiance. Dans le chemin, convidant, constant ou de cœur reste dans le silence, qui s'allume, va monter à nous, le bonheur, tant pas médecine dans la lumière, confiance, c'est au même Jésus qui fait en nous, confiance, ou mettre à moi apparence sûreté, confiance, confiance, il reste en confiance. Encore une fois, confiance, c'est au même Jésus qui fait en nous, confiance, vous mettez à moi apparence sûreté, confiance, confiance, il reste en confiance. Merci Seigneur. Et parce que dans sa présence, mieux se dire quand même que quand nous les la pleine des cafes, il chante mieux. Alors déjà que Zoti chante très bien, et bien là c'est encore merveilleux, encore plus beau. Et on continue alors avec un passage, je pense que vous connaissez tous, qui est en Deutéronome, chapitre 6, verset 4, et qui est une prière, alors qui est aussi une profession de la foi du judaïsme, qui est le Shema Israël. Shema Israël, Adonai Eloheinu, Adonai Erad. Écoute Israël, le Seigneur est notre Dieu, le Seigneur est un. Alors vous allez voir, c'est assez répétitif, donc vous pourrez au fur et à mesure aussi chanter avec nous. Shema Israël, Shema Israël, Adonai Eloheinu, Adonai Erad. Shema Israël, Shema Israël, Adonai Eloheinu, Adonai Erad. Shema Israël, Shema Israël, Shema Israël, Adonai Eloheinu, Adonai Erad.
écoute Israël, le Seigneur est notre Dieu, le Seigneur est un. Écoute Israël, écoute Israël, écoute Israël, le Seigneur est notre Dieu, le Seigneur est un. Shema Israël, Shema Israël, Shema Israël, Adonai, Eloheinu, Adonai, Eranu. À vous tout seuls. Shema Israël, Shema Israël, Adonai, Eloheinu, Adonai Erad, Adonai Erad. Et on va terminer. Je demande l'approbation. On va terminer ce moment, cette veillée avec cette veillée, on va dire, en musique à travers la Bible, en espérant que ces passages vous aient parlé, même s'ils ne vous ont pas parlé ce soir, ils peut-être vous parleront dans les jours prochains, dans les semaines à venir. Quoi qu'il en soit, on voulait vraiment apporter à ce moment d'adoration, à ce moment, cette veillée miséricorde, un petit goût de sa parole et montrer vraiment l'importance qu'elle a dans nos vies, qu'elle a sur tous nos projets. Et j'espère vraiment que sur les jours qui arrivent, vous pourrez avoir le goût de cette parole dans vos vies. Du fond de la nuit, Dieu, vers toi je crie, tu entends ma voix, car auprès de toi sont miséricorde et rachat. Ô mon Créateur, j'attends tout de toi, plus que le veilleur désire l'aurore, mon âme espère en ta parole. Je crie vers toi, sauve-moi, ô Seigneur, que mon chant s'élève des profondeurs. Béni sois-tu pour ta fidélité, ô Éternel, Dieu sauveur, Emmanuel.
Dieu sauveur, Emmanuel. Dieu sauveur, Emmanuel. Et on va terminer sur, dans le livre d'Isaïe au chapitre 60. Et je pense vraiment que là vous pourrez aussi chanter avec nous, mais je vais quand même lire le passage. Debout, Jérusalem resplendit. Elle est venue ta lumière et la gloire du Seigneur s'est levée sur toi. Voici que les ténèbres couvrent la terre et la nuée obscure couvre les peuples. Mais sur toi se lève le Seigneur, sur toi sa gloire apparaît. Les nations marcheront vers ta lumière et les rois vers la clarté de ton aurore. Lève les yeux alentour et regarde. Tous, ils se rassemblent, ils viennent vers toi, tes fils reviennent de loin et tes filles sont portées sur la hanche. Alors tu verras, tu seras radieuse, ton cœur frémira et se dilatera. Les trésors d'au-delà des mers afflueront vers toi viendront les richesses des nations. Et je vous propose que pour cette chanson, on puisse se mettre debout, qu'on puisse louer notre Seigneur de tout notre cœur, en élevant les mains s'il le faut. Car voici ta lumière et sur toi la gloire du Seigneur. Debout resplendis, car voici ta lumière et sur toi la gloire du Seigneur. Lève les yeux et regarde au loin, que ton cœur tressaille d'allégresse. Voici tes fils qui reviennent et tes filles portées sur la hanche. Jérusalem, Jérusalem, quitte ta robe de tristesse. Jérusalem, Jérusalem, chante et danse pour ton Dieu. Jérusalem, Jérusalem, quitte ta robe de tristesse. Jérusalem, Jérusalem, chante et danse pour ton Dieu. Toutes les nations marcheront vers ta lumière et les rois à ta clarté naissante. Toutes les nations marcheront vers ta lumière
rois passeront par tes portes. Les fils d'étrangers rebâtiront tes remparts, et le roi passeront par tes portes. Je ferai de toi un sujet de joie, on t'appellera ville du Seigneur. Les jours de ton deuil seront tous accomplis, parmi les nations tu me glorifieras. À vous tout seul. Chantez, dansez pour ton Dieu. Seigneur Jésus-Christ, dans cet admirable sacrement, tu nous as laissé le mémorial de ta passion. Donne-nous de vénérer d'un si grand amour le mystère de ton corps et de ton sang, que nous puissions recueillir sans cesse le fruit de ta rédemption. Toi qui vis et règnes avec le Père dans la communion de l'Esprit Saint, Dieu pour les siècles des siècles.